Dans cet épisode, certains passages ne sont pas adaptés au jeune public et aux personnes sensibles. La gentillesse est un très très vilain défaut. Épisode numéro 4, Feu de joie. À la minute où Olga Bricourt a entreaperçu le cadavre, exposé tel un Jésus, elle a su. Elle a reconnu Edna Favre, la palefrenière boiteuse qui lui a escamoté son homme. À croire que cet idiot de Charlie possède un penchant particulier pour les handicapés. Une naine, puis une boiteuse. Elle sourit quand même en pensant à lui. Elle l'a tellement aimé. Elle a été folle de lui. Mais ça, cette chose, cet attachement si ridicule, cette dévotion complètement irrationnelle, mieux vaut la taire, mieux vaut la dissimuler. Son histoire n'est plus seulement la banale aventure d'une toute petite femme âgée de 59 ans, délaissée, plantée là tout net par un amant volage, plus jeune et littéralement envoûtée par une gamine de 30 ans. Le vaudeville légèrement exotique, à cause de sa minuscule hauteur, est définitivement clos. Rideau. À partir de maintenant, il s'agit bel et bien d'un meurtre implanté directement dans son jardin, sur son domaine de création. C'est une menace claire et peut-être même une sanction directement infligée à son encontre. Olga a tellement d'ennemis qu'aucune hypothèse ne peut être écartée. Elle se fâche pour un oui, un non et un rien avec tout le monde. Elle hurle, égale à elle-même, indifféremment, sur sa boulangère, son banquier, son homme de ménage ou ses stagiaires. Son tempérament volcanique dévaste tout sur son passage. Elle aurait 1000 raisons de se réjouir de la mort d'Edna. Mais son corps a été abandonné sur son royaume. Et elle n'est certainement pas du genre à mettre son territoire en danger par pure vengeance amoureuse, même pour une affaire passionnée d'amour et de sexe avec un don Juan mal dégrossi. Penser à Charlie l'émeut toujours. Face à une telle épreuve, elle sait d'avance comment lui apporter du réconfort. Elle sourit de ses petites dents pointues. Le sexe avec une femme de petite taille et de grande expérience répare bien des blessures. Elle hésite quelques instants, puis compose sur son mobile le numéro de téléphone fixe de Charlie. Dix longues sonneries s'étirent dans le vide. Aucune réponse. Le répondeur s'enclenche. Bonjour, vous êtes bien chez Charles Boulanger, éducateur et art-thérapeute. Laissez-moi vous coordonner. Au plaisir de vous rencontrer. Olga raccroche sèchement. Laisser un message ? Et pourquoi pas ? Il semble néanmoins logique que Charlie cherche d'abord à l'éviter. Sa fuite en avant ne pourra pas durer. Elle doit élaborer une forme de message très spéciale, si spéciale qu'il ne pourra y résister. Olga sourit à nouveau de toute sa mâchoire carrée. Une idée lui traverse l'esprit, une idée imparable. Elle saisit à nouveau son téléphone et réitère son appel. Bonjour, vous êtes bien chez
chez Charles Boulanger, éducateur et art-thérapeute. Laissez-moi vous coordonner. Au plaisir de vous rencontrer. Charlie, c'est Olga. La police était au jardin hier matin à l'aube et je viens de lire les journaux. Quel choc! Je suis vraiment désolée pour toi. J'imagine quelle peine et quelle tristesse tu dois ressentir. Je voulais te dire que je pense à toi. Je serai toujours là pour toi. J'ai pensé organiser au Jardin des Merveilles une veillée de prière pour aider Edna à passer vers la lumière. Peut-être aimerais-tu y participer? Rappelle-moi, je suis là pour toi. Je t'attends. Mattia Zinoli sirote sa dose de caféine, le nez collé à l'ordinateur. Voilà 24 heures que tous ses plans de vacances avec sa dulcinée sont partis en fumée. Vissée sur un tabouret à son côté, la fameuse fiancée, Jeannette Miramar, siffle elle aussi quelques gorgées d'un expresso brûlant. Toi et moi, on n'a plus vraiment de vacances ensemble, avec cette affaire du Jardin des Merveilles. J'ai pas du tout envie de rentrer toute seule à Annemasse. Je peux vous donner un coup de main à toi et ton équipe. Plus vite vous en aurez fini et plus vite on aura de nouveau du temps libre ensemble. Je sais, ton sens pratique ne m'a pas échappé. Avoue quand même que cette secte ésotérique menée par Jean-Michel Libertaré, ce mec qui se fait appeler Ravi et qui prétend purifier les âmes, ça te démange. J'avoue que j'adorerais lui régler son compte. Il a plusieurs affaires au cul à Annemasse, dont une sale histoire de pédophilie et de trafic de kétamine. On n'a jamais réussi à le coincer. Il a l'art et la manière d'esquiver et un putain d'avocat, une redoutable anguille. Et donc tu veux bosser avec nous par amour de la justice? J'ai deux amours, toi et coincer les salauds. Mattia rougit. Cette déclaration à peine déguisée le rend vulnérable. Il a perdu l'habitude de toute forme de spontanéité en amour. Il est devenu prudent, presque frileux. Sans plus de commentaires, il masque donc soigneusement son émotion et feint de recevoir cette remarque à la légère. Ouais, il va nous falloir vérifier les emplois du temps de tous les proches d'Edna Favre. De plus, le fait que sa sœur et une bonne partie de son entourage ont appartenu ou appartiennent encore à cette secte ne prouve strictement rien. Ici, dans notre beau canton fribourgeois, ton Jean-Mimi est un citoyen exemplaire qui paie des impôts modestes, fait du bien aux âmes un peu égarées et qui, comme son surnom l'indique, est un peu le ravi-ravi de la crèche. Faut jamais se fier aux apparences, crois-moi. Ce connard est un manipulateur de haut vol. Je te fais entièrement confiance, mais ne t'emballe pas trop. C'est d'accord, tu restes avec nous. Mon équipe et toi collaborons sans réserve. À partir de maintenant, tu es officiellement notre consultante. Notre but commun est de coincer le meurtrier d'Edna Favre en chopant, mais seulement s'il y a lieu, ce gros lot de Jean-Michel Libertaré, alias Ravi. Maître, voici votre thé fumé au long de 16 heures. Merci, Marie-Caroline. Il manque le lait de soja et le sucre. Je vous présente mes excuses, maître. Tu n'es pas concentrée, Marie-Caroline. Que se passe-t-il? Tu dois davantage méditer ce soir à la veillée pour améliorer ta qualité de présence et d'amour auprès des autres. Je vous présente mes excuses, maître. Vous avez raison, mais ma pensée va vers Edna, ma petite sœur. Pourquoi prononces-tu son nom devant moi? C'était une femme fragile qui nous a trahis pour se gorger de tous les produits factices de la société de consommation. Elle a choisi la voie du mal et de l'ombre. Maître, Edna était
été retrouvée morte il y a maintenant 24 heures, au Jardin des Merveilles, dans la ville basse, à Fribourg. J'ai toujours désapprouvé ces actes, mais c'était tout de même ma petite sœur. Je suis moi-même inconsolable depuis que j'ai appris sa disparition. Je lutte depuis quelques heures contre l'obscurité. J'ai besoin de réconfort et d'amour. Approche, Marie-Caroline. Le ton glacial, mais à peine autoritaire de son maître et seigneur provoque un étrange réflexe pavlovien chez Marie-Caroline. Elle s'accroupit instinctivement à ses pieds en signe de contrition. Elle doit lui donner l'amour dont il a besoin, tout l'amour. C'est sa mission. Ravi en serre alors les cheveux de son esclave d'une main brutale et vient tirer son visage à hauteur de son entrejambe, tandis que de l'autre main, il fait glisser la braguette de son pantalon. Ses yeux sont révulsés par la froideur. La noirceur a pris entièrement possession de lui. Il aime ça. Il jouit de son pouvoir maléfique. Quant à Marie-Caroline, étouffée par une odeur écœurante d'encens et de patchouli qui colle à la peau de son gourou, elle a quitté son corps et enfoui au tréfonds de son inconscient le dégoût, la colère et la terreur. Elle s'exécute, étrangère à elle-même. Elle est déjà ailleurs depuis une éternité. Sa survie en dépend. L'invitation sur les réseaux privés précise les conditions. Olga Bricourt, son amie, et Charles Boulanger, son compagnon, vous invitent à l'hommage rendu à Edna Favre, qui fut aussi notre sœur de cœur. Assassinée dans des circonstances encore mystérieuses au Jardin des Merveilles, nous lui devons le plus beau des hommages, à hauteur de la belle personne qu'elle était et sera toujours. Grâce à vos présences d'amour et de bienveillance, nous souhaitons faciliter le voyage d'Edna vers la lumière. Nous vous remercions de respecter le dress code bleu, choisi pour cette cérémonie. Cette couleur était la couleur préférée d'Edna. Par ailleurs, pour des raisons de sécurité et en accord avec la police cantonale, nous vous demandons de confirmer votre présence par mail 24 heures à l'avance. Enfin, nous vous rappelons qu'il est strictement interdit d'accéder au lieu du décès, qui reste, jusqu'à nouvel ordre, une scène de crime interdite au public. Tout comme Mathia et leurs 4 autres collègues disséminés dans la petite assemblée, Jeannette Miramar, toute de bleu vêtue, se fond dans ce curieux décor indéfinissable. La mise en scène ressemble au premier abord aux fêtes de la Saint-Jean de son enfance. La vingtaine d'invités est massée autour d'un grand feu flambant dans le soleil couchant d'été. Autour d'eux, des grappes de végétation luxuriante jaillissent de tous côtés et offrent aux yeux des millions de nuances de vert. Des fleurs multicolores charnues et délicates exposent leurs plus beaux pétales à tours pareils à de la soie et du velours. On entend encore les ultimes bourdonnements des derniers insectes besogneux avant l'arrivée du crépuscule. Et il flotte dans l'air des odeurs de foin et d'herbes fraîchement coupées. Au milieu de ce déluge végétal, les sculptures géantes de la Bricourt s'exposent au détour des herbes folles et leurs masques grimaçants narguent les visiteurs. La grande prêtresse de la cérémonie, Olga Bricourt, arrimée à ses talons vertigineux bleu pétrole, tente de dominer la vingtaine de spectateurs. Et, à défaut de centimètres suffisants pour impressionner les badauds, elle use de sa voix et hurle dans le soleil couchant une hagiographie teintée de vocabulaire vaguement spirituel. Oui, mes amis, Edna était une femme simple, porteuse de lumière sacrée.
Le bleu dominait son aura spirituelle et son guide, l'ange bleu, la portait toujours vers le dépassement d'elle-même. Elle a surmonté les accidents de la vie avec courage et joie. Elle reste un exemple pour chacun. Et maintenant, je vous invite à vous approcher du feu tour à tour et à y jeter le message secret que vous avez écrit pour Edna. Les personnes qui le souhaitent le partagent avec nous à haute voix. Que l'amour, tel ce feu, soit désormais brûlant à jamais pour Edna dans l'autre monde. On reconnaît au premier plan Charles Boulanger, le compagnon d'Edna, sa sœur Marie-Caroline et quelques proches dont Jeannette Miramar ne parvient pas à définir l'identité. Toutes et tous parés de bleu. Certains portent même des lunettes noires. Peut-être veulent-ils masquer leurs sanglots silencieux. Et puis, il y a cette mystérieuse silhouette, pourtant familière, sur laquelle Jeannette s'échine à poser un nom. Et tandis que le défilé des papiers jetés au feu s'égrène lentement, elle se creuse la tête et décide de se rapprocher discrètement de l'intrigant personnage. Alors qu'elle se trouve enfin juste derrière lui, il se déplace au bord des braises pour y jeter sa missive et clamer d'une voix assurée. « Edna, je t'attendais mais tu es partie trop tôt. J'ai failli t'oublier, mais ton départ m'a rappelé vers toi. Je suis sûre, Edna, que plus jamais tu ne m'oublieras. » À l'écoute de ces quelques mots, le trouble envahit Jeannette Miramar. Elle est persuadée de connaître cet individu et tandis qu'il regagne sa place, une odeur écœurante d'encens et de patchouli s'éparpille dans l'air et atteint ses narines. C'est bien ce salaud de Jean-Michel Libertaré, elle en est maintenant absolument certaine. Elle n'a jamais rien oublié, encore moins cette odeur. D'un geste professionnel, elle s'apprête instantanément à le ceinturer. Hélas, l'insaisissable Ravi sent le vent tourner et dans un mouvement d'une souplesse remarquable totalement inattendue, il s'extrait subrepticement de la tentative d'étreinte musclée de la policière pour disparaître dans la nuit tombée. Sans plus attendre, Jeannette Miramar lui emboîte le pas en hurlant dans le micro caché sous son foulard. « Putain, ce salaud, je vais me le faire !» À quelques mètres d'elle, Mathia, paniquée, marmonne à son tour. « Mais qu'est-ce que tu fous, Jen ? À tous, Jen se tire derrière un mec. À tous, on se casse, on les prend en filoche !» Retrouvez les épisodes précédents sur toutes les plateformes et sur radiomanie.com. Et maintenant, chers auditeurs, en attendant la prochaine fois,